Bendito sea el Señor. Padre, en el nombre de Jesús te presento la vida de ella. Cualquier trapazo de demonio, en el nombre de Jesús, sea desatada, Padre mío. Toda enviación del maligno, en el nombre de Jesús, desbarata, Dios del cielo, acércamela. Todo plan del enemigo, toda enviación, bajo tu autoridad yo la toco en esta noche, Dios amado. Por el poder de tu palabra, todo lo que fue traspasado a su cuerpo, a su mente, ahora, en el nombre de Jesús, que vuelva a ser la de antes, que vuelva a ser esa mujer que ella era antes. Llévate todo letargo mental y espiritual, en el nombre de Jesús. Despiértala, en el nombre de Jesús. Despiértala, en el nombre de Jesús. Despiértala, en el nombre de Jesús. Que ella reaccione, que pueda escuchar tu voz, Dios eterno. Que todo lo que ha sido traspuesto a su cuerpo salga de ella, mi Señor, en esta noche, en el nombre de Jesús. Si hablas, no volvió a hablar después que oraron por ella. Hablaba. Hablaba. Antes hablaba. ¿Qué tiempo tiene así? Tiene 3 meses así. Yo quiero escucharte decir gloria a Dios en esta noche. Yo quiero escucharte decir gloria a Dios en esta noche, en el nombre de Jesús. Abre tu boca. Quiero escucharte decir gloria a Dios. Quiero escucharte decir gloria a Dios fuerte. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. 3 meses tenía que no hablaba. Levanta tu mano al cielo. Levanta tu mano al cielo. Levanta tu mano al cielo. Empieza a adorar a Dios. Di gloria a Dios conmigo, que tú estás llamada a ser normal y a ser una mujer normal y a ser feliz, porque Dios tiene pensamiento de bien para ti, no de mal. Ninguna influencia ni traspaso de ningún demonio tiene potestad sobre tu cuerpo. Tú tienes dueño. Y tu dueño se llama Jesús. ¿Te atreves a decir gloria a Dios conmigo esta noche? Di gloria a Dios, que el diablo vea que Cristo te hace libre en esta noche. Di gloria a Dios conmigo. Di gloria a Dios duro. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Y santo. Santo. Yo pertenezco a Jesús. Yo pertenezco a Jesús. Y soy libre. Y soy libre. Soy libre. Y soy libre. Por la sangre de Cristo. Y soy libre. Soy libre. Por la sangre de Cristo. La sangre de Cristo. Dele aplauso al Señor por ella. Abrázala, manita, abrázala. Lleva babasanda. Abrázala. Eres importante para Dios. En el nombre de Jesús.